Ha? Ngon keu ilôn ngon abang nyan. Jadi bèk neucurigai droeneuh. Inong ka lagèe syara ku. Asai meukarat ku bak abang nyan ku lagèe bantu. Beutôi bantu kok gak akai nyan. Nyang rumoh sabe geujak keu nyan. Ngon mak meunoe dua ka. Nyan watèe tapeugah bak lakoe teuh, ha? Ka meukarat, curhat. Teupeu bak abang nyan peugah. Oh, nyan di abang nyan hana geulakèe pulang. Hantom geulakèe pulang, geubri ikhlas. Neupiké di droeneuh, di abang nyan hana geupeureulèe. Beutôi abang nyan hana geupeureulèe péng, lé péng. Tapi saboh saat di keutika abang nyan geupeureulèe, kon péng nyang geupeureulèe. Untuk dek tajak u Brastagi ya. Untuk pikiran ku. Jai that na bak kerjaan susah that. Dikarenakan ka le that geuh merasa pengorbanan abang nyan keu droeneuh, neujak droeneuh. Neujak. Maka roh keudeh abang nyan kon nyan nyang geupeureulèe, sipu agai droeneuh. Inap di seumalam. Ku nak tanyong bak ureueng droeneuh. Keujadian peue han? Ha? Ban ka keujadian. Neujeuet peugah bak lakoe neuh? Hana peugah. Maka jih realita mantong nyang tamiliki lam ulèe teuh. Ureueng agam, ikalon ureueng inong, ibarat jih ta-adèe padi, hana ipajoh lé manok. Eungkôt han ipajoh lé mie, ha? Eungkôt han ipajoh lé mie. Mie nyan han ipajoh eungkôt. Asai seupôt ka pungo. Manok nyan han ipajoh padi. Harga bang, padum bang? Han ipajoh. Ya, meunan lah ukuran jih. Jeuet kak hai. Maka jih, bukon aneuk dara, bukon nyang ka lheueh kawin, dah untuk ngon gob. Nyang kon lakoe, sekalipun saudara, jagalah martabat lakoe. Karena bakal terjadi. Bakal terjadi, pasti terjadi. Neupatéh bèk, tapi neuci coba, nyoe bukon.